Zapraszam na drugi odcinek, w którym zajmę się intrami przez Was zasugerowanymi i oh boy, była to niezła przeprawa, bo w sumie wybraliście same dość trudne tematy do rozgryzienia, ale to dobrze, dzięki temu moja wiedza na temat sieci neuronowych tylko się powiększyła i fajnie było sprawdzić się na ciężkich do upskalowania plikach. Ponownie każdy z filmów posiada mój komentarz na temat samego procesu, jak i technik, które wybrałem. Poprzedni film średnio się oglądał, aby nie powiedzieć, że zupełnie Was to nie interesowało, jednak dla mnie to wciąż interesujący temat i dlatego powstaje druga i zarazem ostatnia część. Jeśli któryś film jest bez dźwięku, oznacza to, że był copy strike i musiałem go usunąć. I jeszcze na koniec informacja, wszystkie filmy kodowałem w jakości 95 megabitów na sekundę. YouTube zmniejszył pewnie do 65 megabitów na sekundę, ale i tak jakościowo mam nadzieję, że jest zacnie. Zapraszam. Final Fantasy X. Tutaj nie było zbytnio dużego problemu. Rozdzielczość filmu była całkiem znośna, 704 na 480 pikseli i 30 ramek na sekundę. Efekt jest świetny, wygląda to na pewno lepiej niż kiepsko upskalowane filmy z remasterów wszelkiej maści. Film trochę powiększyłem, gdyż oryginalnie posiadał czarną obwódkę, tzw. letterbox. Zabieg miał na celu eliminować overscan na telewizorach CRT. W dobie cyfrowych odbiorników już się tego nie stosuje. Ogólnie grafika CG jest całkiem przyjemna w upskalowaniu, szczególnie jak posiada wiele detali, a tego Square Enix nie można odmówić. W sumie byłem ciekawy, czy uda się osiągnąć lepszą jakość niż w tych super, hiper, extra remasterach 4K, ale sami musicie ocenić efekt końcowy. Diablo. Kolejny ciekawy przykład. Pomijając jakąś dziwaczną rozdzielczość filmu 320 na 156, intro zostało nagrane w 15 ramkach. Ten film z upskalowaniem miał spore problemy. Jest ciemny, mało na nim detali. Dodatkowo podbicie do 60 ramek w zasadzie widać tylko na pojedynczych scenach. Ta z lecącym ptakiem korzysta z silnego frame blendingu, aby ukryć, że zrobiono ten kawałek z 5 klatek animacji. Choć podoba mi się sam początek z tym mieczem. Tutaj widać, że upscaling poradził sobie całkiem przyzwoicie.
Diablo 2. Prosiliście mnie o ten film. Rozdzielczość oryginalna to szalone 640 na 292 piksele. Film dość mocno korzysta z efektu ognia. Ten, jak i woda, to koszmar dla kodeków wideo, co niestety wychodzi także tutaj. Artefakty kompresji w oryginalnym pliku w scenach z płonącym ogniem to niestety dramat. Próbowałem na początku zapuścić film przez deblocking, ale przy tak niskiej rozdzielczości dało to więcej złego niż dobrego, więc na scenach z jasnymi punktami, np. z pochodnią, widać miejscami wielkie bloki pikseli. Nie jest to duży problem, bo widać je na krótką chwilę. Pół biedy, że Diablo 2 ma dość długie, powolne sceny, także tutaj świetnie sprawdziło się 60 ramek. Obok Wiedźmina to jedno z najdłuższych intry, jakie przerabiałem. Jednakże pomimo dość niskiej rozdzielczości i brzydkiej kompresji pliku wejściowego, poszło w miarę sprawnie. Bardzo podoba mi się, jak wyszedł ogień w scenach pożaru. Spodziewałem się o wiele większej kaszany. Na uwagę również zasługuje ostatnia scena, która pokazuje płonącą gospodę podczas zamieci. Zasadniczo w oryginale nic nie można było z tego odczytać, a teraz proszę bardzo. Tak więc, Mariusie, w końcu cię odnalazłem. Tyrael, tak. Tak, teraz cię poznaję. Powinienem był się domyślić, że będziesz podróżował w przebraniu. Oni zawsze obserwują. Od dawna cię szukałem, Mariusie. Zacząłem już nawet myśleć, że nie chcesz, by cię znaleziono. Och, Tyraelu, wybacz. To nie moja wina. Nie twoja? Wyjaśnij mi, Mariusie, jak to nie twoja wina? Wędrowiec. Tak, to był on. To był wędrowiec. Dni, które spędziłem w Cytadeli Zabójczyń, wydają się tak odległe. Tam, wysoko w górach, za wschodnimi wrotami, znalazłem wśród innych wyrzutków schronienie przed nawiedzającymi mnie wspomnieniami. Podać coś? Każdej nocy walczyłem ze snem, bo kiedy śniłem, powracały wspomnienia. Wspomnienia klasztoru i zła, które go opanowało. Sny, wspomnienia. Nie widzę już między nimi różnicy. Czy zło z moich koszmarów cały czas było tuż za mną? Jak on mnie tu odnalazł? W jaki sposób ten wrak człowieka, ledwo zdolny unieść ciężar swojego miecza, mógł wzbudzać taką grozę, że musiałem się tutaj ukryć?
Wyglądał jak gdyby zmagał się ze swoimi własnymi demonami. I przegrywał tę walkę. Gdy na to patrzyłem, myślałem, że kompletnie oszalałem. Groza, zniszczenie, zło, którego byłem świadkiem. Jak inaczej mógłbym je wyjaśnić? Czy były to demony z moich snów? Czy też zrodził je wędrowiec? Dlaczego poszedłem za nim? Nie wiem. Dlaczego wszystko dzieje się jak we śnie? Wiem tylko, że kiedy na mnie wskazał, musiałem za nim podążyć. Od tamtej chwili podróżowaliśmy razem. Na wschód. Zawsze na wschód. Soul River. Zdecydowanie intro do pierwszego Soul Rivera zapadało w pamięć. Co ciekawe, w naszej pamięci wyglądało lepiej niż w rzeczywistości. Na początku postanowiłem użyć filmu z peceta, który miał wyższą rozdzielczość, jednak nie szalejmy. Mówię tutaj o 320 na 240 pikseli i 15 ramkach na sekundę. Całość została potężnie zmasakrowana przez kodek RPL, który był stosowany w większości gier od Eidosu w tamtych czasach. Ale co ciekawe, lepszej jakości intro jest w wersji Soul Rivera z GOG-u. Tam mamy 640 na 480 i 30 ramek na sekundę i do tego kodek Bing, który zachował o wiele większą ilość detali. Skąd GOG to miał? Nie wiem, najprawdopodobniej dostali je bezpośrednio od producenta, który miał je skodowane w wyższej rozdzielczości. Z tym, że plikiem bez najmniejszych problemów udało się podbić rozdzielczość, jak i ilość ramek na sekundę, a efekt jest wręcz genialny. Jeśli jednak powalczyłbym z intrem oryginalnym, z którym dość mocno próbowałem coś wycisnąć, efekt byłby niestety opłakany.
Dungeon Keeper. Też ciekawy przypadek, oryginalne intro było w śmiesznej rozdzielczości 320x200 pikseli i w zaskakujących 17,5 klatki na sekundę. Choć użyto do jego kompresji kodeka SMK, niestety niska rozdzielczość i ciemne sceny spowodowały, że większość detali została stracona bezpowrotnie. Zabrałem się do rozgryzienia tematu w trochę inny sposób. Intro przekodowałem dwukrotnie, raz z wykorzystaniem algorytmu Artemis, który bardzo wygładził obraz, usunął bloki, ale rozmazał wszelkie detale. Powstało coś, co roboczo nazwałem mydło. Drugi raz upskalowałem algorytmem Teja, który uwypuklił detale łącznie z ogromnymi artefaktami kompresji. Następnie nałożyłem dwa obrazy na siebie, używając mieszania warstw i udało się uzyskać lekko rozmydlony obraz, ale dorzucić detale na cieniach i w jaśniejszych miejscach sceny. Wyszło to całkiem spoko. Blade Runner. I kolejny ciekawy przypadek. Gry od Westwood wykorzystują autorski kodek Vector Quantize Animation. Pod tą srogo brzmiącą nazwą kryje się kodek, którym były kodowane w zasadzie wszystkie gry od Westwoodu. Blade Runner jest w sumie wyjątkiem, bo tutaj zastosowano niewielką wariację, przez co większość programów dekodujących, które działają na serii Command & Conquer, nie działa na Blade Runnerze. Tak czy tak, intro ma rozdzielczość 640x480 pikseli i 15 ramek na sekundę. Niestety charakteryzuje się dość dużym blockingiem obrazu. Zdecydowałem się na podejście, które sprawdziło się przy Dungeon Keeper. Podwójny upscaling i potem montaż całego materiału. Testowałem samodzielne algorytmy, ale niestety w tym wypadku upscaling powiększał tylko blocking obrazu, więc wyglądało to, jakby było po prostu przeskalowane do 4K. Nałożenie dwóch dało całkiem ciekawy efekt. Ponownie mydło, które wygładziło wszystkie artefakty, ale też usunęło niewielkie detale w jaśniejszych elementach, jak i cieniach. Detale wyszły po nałożeniu warstwy zrobionej innym algorytmem i odpowiednim ich zmieszaniu. Efekt jest przyzwoity, choć nadal widać blocking gdzieniegdzie, ale jestem zadowolony z efektu.
I'm leaving now. Lucy, my sweet. I cleaned out the tiger cage and sorted all the meal bins. So, if it's all right, it's my turn to fix dinner. Haven't you forgotten something, little one? Just one little thing. Mr. Runser, please. It's been a very long day. I don't want to. Now, Lucy, I thought we'd settled this last week. Don't let's forget who pays your salary. We're closed. Come back tomorrow. Wait! I haven't finished with you. I told you, we're closed. We're not here to buy, little man. We've come to sell. You can't possibly have anything to interest me. These are extremely rare animals of the highest quality. What a coincidence. So am I. That is the price for humility. Please, don't. And what else might we interest you in today, sir? Perhaps some virtue? Not my animals, please. I'm begging you. But what of honor, little man? At what price? Honor. Oh my God, no! That tiger is the rarest specimen ever seen. Tiger, tiger, burning bright. The forest of the night. BR 61661, report to precinct headquarters, code 3, repeat code 3. I was just finishing up my 12 out on patrol when I got the call. Welcome relief considering that the most action I'd seen all night was a schizoid grandmother doing the shimmy in her underwear in the second sector. BR 61661, report to division headquarters, code 3, repeat code 3. Last time I had a 3 was when some hooker vomited Thunderbird on Bryant's desk, and yours truly led the cleanup crew. Year and a half on the job, it was still the dirtiest work I'd seen. Where's Captain Bryant? Took a sick day. Got himself a heinous case of ptomaine poisoning. He asked me personally to run the unit in his absence. Gouza was one of the old-time guys who took their knocks in the streets. He had a friendly way about him, but you didn't want to turn your back on him if you were less than a friend. Hope you've been enjoying your leisure time, kid, 'cause it's time to take that thumb out of your ass. Hallelujah. Don't get too excited. The other Blade Runners are all jammed up. Holden's sucking dinner through a straw. Gaff's working the Tyrell break-in, and Steele's working special undercover. Looks like you got this one by default. You really know how to make a girl feel wanted. Animal murder done at Runciter Zoological. Probably just be a schizoid glitz, but we got the call. Old man Runciter lost something like 1 billion chinions worth. 10 to 1, this ain't a job for Rep Detect. You got something better to do? Perfect your French cooking, maybe? Slumming tonight, Slim? I thought you were on special assignment. Wasn't too damn special after I had the suckers out. What happened? Couple of fours were masquerading as fibroplast insulators down at Kaiser. I dressed up like a nurse. They never had a chance. I'll bet. You put him on the machine? Hell no. There's a beautiful little thing in here called the Magic, and it ain't ever been wrong. You develop it, you got a brilliant career ahead of you. I'm working on it. What's Gouza got you doing tonight? AM at Runciter's. Animal murder. Oh, those skin jobs got no respect for anything that truly lives and breathes. And that goddamn Eldon Tyrell ought to be zipped into a body bag and flushed into deep space. Get rid of him, we'd be out of a job. I think we're all overdue for a little off-world paid vacation. You can stop staring at my ass now. You got eyes in the back of your head? All you gotta do is ask, Slim.
Gothic. Najwięcej osób pytało o to intro. Okej, intro było kodowane binkiem w 640 na 320 pikseli i 25 ramkach na sekundę. Piranha Bytes podeszła do intra w dość leniwy sposób, wykonując je na engine z gry, a następnie renderując wszystko do filmu. Pomimo zastosowania całkiem niezłego kodeku, obraz jest bardzo pomazany. Bardzo wyszłe artefakty kompresji, a samo to, że użyto do intra modeli, które występują w grze, nie dodało filmowi jakości. Niemniej, podobnie jak w innym intrze, które obejrzycie dalej, dwa przejścia algorytmami Gają i Artemisem i połączenie tego w całość. Dorzuciłem również 60 ramek, dzięki temu, że wyjściowy klatkarz był znośny, film wyszedł, mam nadzieję, że całkiem nieźle. Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Korinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Korinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Korinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni. Assassin's Creed. Na koniec coś niezbyt wymagającego. Film był przygotowany przez Ubisoft w rozdzielczości 1280 na 720 i bitrate 14 megabitów, także całkiem nieźle. Upscaler bez problemu podbił rozdzielczość. Zwróćcie uwagę na szczegóły podczas sceny z głową sokoła. Do dziś intro robi wrażenie, a w 4K wygląda jeszcze piękniej. Co jak co, ale w cinematic trailery to Ubi umie jak mało kto.
Wing Commander 4 Price of Freedom. Ciekawa rzecz, Wing Commander 4 został wydany też na nośniku DVD z filmami w WOB-ach. Jest to spory progres w jakości względem wersji CD, gdzie filmy miały paskudny przeplot. Była to jedna z kilku gier, które można było nabyć za niemałą sumkę na płycie DVD. Rozdzielczość filmu to 704 na 480 pikseli i 30 ramek. W scenach z Dolby Surround widać przeplot obrazu, potem już go nie ma, nie wiem czemu. Podbicie rozdzielczości dało bardzo fajny efekt i uwypukliło detale, a 60 ramek wygładziło ruch i dzisiaj o wiele przyjemniej się to ogląda. Status report. Green 2 to Green Leader, all clear. Green 3, sleepy time. Roger that, just the way we like it. Green Leader to Control. Control here. What do you got for me, Russo? Clear sailing. It's an awfully lonely little corner of the galaxy. Wish you were here beside me. In your dreams, Green Leader. Been some trouble in these backwaters lately, so don't let the space dust lull you. Target acquired. Range to target 20,120 and closing. Let's do it. Something out there. Ghosts in the machine, Control, but I'm checking here. No, nada, nothing. You're letting your imagination run wild. What the hell? Control, Russo's off my scope, moving in. Got nothing. Russo? It can't be. Sparks! Russo! You're all mine. Can't shake him, he's got lock! He's got lock! Collision alert. Failure, need help! Goodbye. Unknown contact. This is an unarmed Confederation medical transport evacuating civilian refugees. We will heave to and prepare to be boarded. You must break off your attack. The border worlds take no prisoners. Mayday! This Let's leave a little something to remember us by. destroyed our escort. Mayday! This is an extreme emergency. Lighting the flash pack. Confederation transport on the day at MOD SB-71. Rendezvous Sigma 3 is planned. To border forces, we appreciate Well, I'd call that a successful test. Let's go.
Order! Order, order. The House will come to order. You will shortly have an opportunity to voice your opinions of the recent horrific occurrences that have taken place near the border worlds. But before we do that, I thought it fit to invite the commander of the Strategic Readiness Agency to address the House, Admiral Tolwyn. Thank you. Thank you! Thank you, Senator. Ladies and gentlemen of the Great Confederation Assembly, as commander of the SRA, I'm charged with many duties. Foremost of these is the protection of the frontiers of our galaxy. Unfortunately, I stand before you today with very few answers. What do you mean, few The random acts of violence taking place in the border world still remain a mystery. It's renegade pirates, I tell you. No, it's worse. The border world's militia is behind it. Let me remind you that during the long war with the Kilrathi, the border worlds were a loyal ally. And now they attack us! Let us not allow lust for revenge to cloud our thinking. We mustn't forget who our friends are. However, we must also keep in mind that during the war, certain social and political changes were taking place along the frontier. Now, whether or not these changes relate to the senseless acts of terrorism remains to be seen. But see to it I will. I can promise you that. Admiral, you are aware that the increase in these incidents has raised the tension between us and the border worlds to a dangerous level. But before this august body commits itself to a grave and irrevocable action, I have asked the Admiral to investigate and report back to us in 2 weeks. Admiral, you go with the blessing of this assembly and of every peace-loving person in the galaxy. Go with God. Thank you, sir. In 2 weeks, we shall vote on war or peace. This concludes our live coverage of Admiral Tolwyn's address to the Great Assembly. Barbara. Thanks, Bob. These next 2 weeks will tell if we have any hope of resolving the tensions that are growing at the very fringes of our society. Good evening. This has been the TCN. What can I get you? Oh, give me a Hell's Kitchen. Haven't served one of those since the war ended. Hey, pal. Spare the price of a drink for an old vet? You were a flyer? Oh, yeah, I flew off the TCS Liberty.